Halleluiah. Lungdam hang ei le. Tuni Pasian in thupha hong pia in ah, a maipha zong thei ding a hun manpha ngahsak Pasian a minthanna tang ta hen. Lai Siangtho hong sim ning ei. Zan a i maban ci pong ni in ah, zan a i simsa hong sim kik ning ei. Johan a lian 15, a neu 5. Kei pen lenggui ka hi a, note pen a hiang na hi uh hi. Note in kei tawh loin bangmah hih thei lo ding na hih manun, kei tawh a kizomte in gah tampi a gah ding uh hi. Ko zan ni hih na sim in ah tha na la ung. Topa Jesu in ah kei lenggui hi, no hih lai-a piangthak Pasian tate pen a hiang na hi uh hi. A gui le a hiang a kizop ciangin ah hing in ah gah hi ci. A hiang a gui le a hiang kizom kei leh keu hi ci ahih manin ah tuni-in kizopna thupha, Pasian tawh a kizom nuntakna ci-a ko zan ni na na pan kai ve ua. Halleluiah. David a tuamdang deuh a Pasian tawh a kizopna thu zan nitak na na gen uh. Tuni pen David a kizopna hi nawn lo in ah, nang le Pasian na kizopna. Tua, tuni in ah, i kizopna, Pasian tawh na kizopna tungtawn in ah, na nuntakna hong hing ding, na nuntakna mabat hong hoih ding, hong limci ding, na nuntakna hing ding, gualzo ding ahih manin ah, tuni in ah, Pasian tawh kizopna gen nuam ing. Hih na thubulphuh uh, zan ni ka et leh, tha ngah peuhmah kai ve. Tua hong sim ning ei. Hiah 17 hi in ah, ken 16 pan 18 a vekin sim khawm ning ei. Thessalonika masa a lian 5 a neu 16, 18. Lungdam tawntungin thu ngen ni lo unla, bangbang hong piang ta leh na lungdamna uh Pasian tungah ko tawntung un. Khrist tawh na kipawlna hang, Khrist Jesu tawh kipawlin na nuntakna sung uh ah hih bang zia-in na om ding uh Pasian in a hong deih ahi hi. I pulakna kammal Topa'n a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Khut lamto ni na guai. Na lam sisia vu, nih na puak uh le nih na lam vu. Halleluiah. Ka laihna sia luai ziahziah kei hawt ta hang ei. I paikhial tam maw? Halleluiah. Ei, tua hong hi zaw deuh ei. Halleluiah. Khut lam, khut lam, khut lam vo. Na tum vo tua bel. Kizekhia dih ni. Maw taw. Thadahna dawi, lungkhamna dawi, natna dawi hawlkhia dih ni maw. Hih lamah Halleluiah ci ding i vek a. Tuate khang lamah Halleluiah, saipi mualte nol phei ding. Tuate mah hih lamah vaivette ci kei ni, paina ngaihte na om kha leh. Lingthukte ci ni. Hih lamah vaikhuatang lamah lawnkhia to ding maw. Thum vei pai ding, a tawpna a tung lamah Halleluiah ci a awng ziahziah ding. Khut lam tung maw le. Hei. Na kisan uh, na kisan uh. Khat, nih, thum. Hal, deihtak. Ha, na nungah. Halleluiah. Na sak lamah. Halleluiah. Halleluiah. Ha, hi ziahziah. Halleluiah. Ha, na tung lamah. Ha, na khut beng aw ziahziah. Halleluiah. Pasian tawh kizom i cihte a thu lamdang hi lo, tuate zong hi pah ahi ve. Na khut, na khe tawh, na kam tawh, na aw tawh i kizopna ahi ve. Halleluiah. Hei! Hei! Halleluiah. Musi vale, Late 28. Deih taktak. Tang khatna, Topa aw, otna tawh nang kong sam hi. David kumpipa in ah, awng in ah nang kong sam hi, ci mawk ve Pasian. Amen. Khut lamto, awng ziazia, Topa pahtawi ziazia. Hei, hei, hei. Halleluiah. Tua bang zaizai ciang a kikhawm tawh kibang pan ahi ve. Tua hi kei leh nat veh peuh bang ngelngal hi ciang. Halleluiah. Late 34 tang 5na zong, Topa en unla ci vo. En to, en to, kei Topa hi lo. Topa en unla, maitai un. Tua hileh na mai uh zum ngei lo ding hi. Khut beng a Topa pia ziazia. Halleluiah. Na gei-ate na len inla, kha gim hong nam zaw deuh pah ci ei lawm na kici vo. Khut lamto le. Jesu tawh a kizom ka nuntakna na kici vo le, thum vei. Jesu tawh a kizom ka nuntakna. Kha vei lai. Nakpi takin kha vei lai. Jesu tawh a kizom. Khut beng in a Topa pahtawi ziazia guai. Halleluiah. I ci mah ke, Topan kei lenggui hing, no a hiang hi uh teh, kei tawh hong kizom un ci mawk hi ven. Amen. Halleluiah. A gui le a hiang a kizop cianga hing gah a cih cianga nate piang ding cihna hi ve. Halleluiah. Israel mite makai a kiteel uh cianga ei a dana kiteel lo. Puanbuk sungah cinah tua siangtho pen mun puanbuk sung maw? Tua lai-ah ciangkhut 12 kikoih ahi ve. Bang hangah 12 kikoih hiam cileh, amau beh 12 ahih cianga beh khat pan khat ta. Ciangkhut cihte a keu ahi ve maw? Tua puanbuk sunga ciangkhut kikoih 12 pen zingsang ciang en dingin ciangkhut lamdang a neipa inah makai sem ding. Ci ahi ve, amau tua dana kiteel ahi ve. Me tawh kiteel lo. Ciangkhut beh khat pan khat ta, puanbuk sungah kikoih, zana kikoih. Zingsang cianga et uh leh a keusa vive hi napi in zan khat thu a Aaron ciangkhut pen hing mawk ahi ve. Halleluiah. Koi-a kikoihte hiam cileh biakna tau mai-a kikoih ciangkhut hing ahi ve. Halleluiah. A keu na nuntaknate biakna tau mai-ah na kiluilui a, Topa tawh na kizop nak leh na nuntakna pen hing ding cihna hi ve guai. Halleluiah. Hei! Ken tua pen la thak mahmah ka hi ve. Ciangkhut a keusa sel cih mawk pen Topan thupha hong piak dingte maw, a vana hong pai loin i ngaihsutna pan hong sel masa zaw ahi ve. A idea khat kithei ahi ve. A zia khat kitel ahi ve. Amen. Halleluiah. Topa lamlahna na ngah nadingin khangnote Pasian tawh na kizopna thupi ding hi. Khut bengin a Topa pahtawi ziazia ni. Zani David, David Pasian tawh a kizopna nasia takah hong gen kai ve. Thangah in zong hong um ing. Zong tua tawh zong tampi phatuam dingin ah lamen ing. Khangnote zong. Halleluiah. Topan thupha hong pia ta hen. Tuni pen David copy nawn lo dingin nang le Pasian na kizopna nasia takah hong gen ding. Tutung hun khat sungah maw? Amen. A sawt lo hang na nuntakpih peuh leteh mi lamdang khat le mun hoih-ah hong koih ding maban limci Topan hong pia ngiat ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian tawh i kizop nading khatna ah thungetna na thubulphuh. A nihna, Lai Siangtho simna. A thumna, biakinn pai-a phatna biakpiakna. A lina le a tawpna pen piakkhiatna. Hih teng pen Pasian ta hing, piangthak ing a cih leh a loh theih loh hih pen thangah dan hi lo. A loh theih loh a na gah loh a phamawh ngiat ahi ve. Halleluiah. Thangah dan ding hi lo. A loh theih loh ding ngiat hi guai. Tua dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Khai le. Na thubulphuh uh ah thu ngen un ci loin thu ngen ni lo un ci-in ah i thubulphuh bel hoih gemgam ven i ngen ni lo diang. Online tu ni lo ci. Tang teutau den ke. Ahi zong bang le bang le Sia Piang bekbek thungen dan dingin tuat kei nin maw. En bel upate tavuan, nupite tavuan dan dinga, a lawp teng tavuan ding dan khata tuat ve thungen pen maw. Nupi a lawp tengin na ngen na i ve peuh ci den bong mawk hi na. Thungen ding pen Pasian ta na hileh a loh theih loh na na sem ngiat ding hi ei. Amen. A thu ngen cih limlim tawm khat tha kipia dih ni, kihilh ciat ni. Kawlta i lak hi a um kai ve. A kibahta pian lian lo hang. Kawlten zong suhtawng ci mai ve. Ngen. I deih teng ngen hi mawk ai ve. Mansa lo kai ve. Thu ngen i cih pen ei deihna teng bekbek tuang piau, tuang piau, tuang piau cia kut toh det kei bek a i kammal pai mawk ai ve. Pasian in tua ci lo. Hong zui vale, Isaiah lian 1, a neu 18. Hong pai un. Thu kikum khawm ni. Na deih peuh uh hong ngen to thapai uh la, no va ngawngawng un a ci kei ve. Kikum khawm ni a cite kiho ni a ci ai ve. Halleluiah. Tuzanin ei tengin bel phiat thei kei ni in, i Zomi kam khat a om khinsa, a cih khan khat a neisa hi hangin, thu ngen cih pen i veka i zasa hin, ei teng kithukim in zong kiphiat zo ken cin. Ahi a, nang na lungsimah bang tawh na la ding na hiam cih leh, thu ngen cih pen Pasian tawh a kiho na hi ve. Amen. Thu kikum khawm ni hong ci hi ven. Nang deihna zong hong gen in, ken zong kei deihna hong gen ning ci kiho. Halleluiah. A pongpong na ngai o. Thuthuk pian ai ve hih thunget thu pen. Khristian nuntakna lakah zong a sensa ngai ve. Haksa lo ding tawh kibang napi in a zo ding mi haksa cihcian. Van dom khat hi leh bel dom zo keng ci om thei ai ve. Van puak khat hi leh ken hi pua zo keng om thei. Lampai khat hi leh pai zo, thu ngen cih pen hi zo keng cih pen a thatha hi mawk hi ve. Tua pau phei ding hi le din maw. I khuk din nop kei lo, khuk din lo lel dingin, tu phipheuh dingin, pau ding pen hi zo keng cih pen a thatha hi mawk hi ve. A thatha hi pian hang mate, kici siau na gua. A ngen zo lo hi lo in a thatha hi ve. Mi khat la sun ni tangtum gen sia zo veve. Tua zong pan phot leng a nopna khat om ai ve. Tua ciangah thu ngen i cih pen ei deihna teng bek i ngettohna a gen hi na, Pasian in kiho ni a ci ngiat hi ei. Amen. Amah a gen nopna dan pen hih leitungah deih bangmah nei nawn mahmah lo, kisap bangmah nei mahmah ta kei leh Pasian a hopih a hopih ding ci dan ai ve ka gen nop pen. Na ci zong dam ding, neih le lam zong om ding, lei a kisap bangmah nei ta kei leh ta zong a hopih a Pasian hopih ngiat ding ci ai ve gen nopna pen. Halleluiah. Halleluiah. I deih i sapna teng nget det kei pen Pasian in ah, Topa Jesu in Mate lian 6 ah Gentile mite bangin thu ngen kei un ci. Na tel theina, Gentile a cih leh maw, lawki a cihna. Israel mite pen ta, Gentile pen lawki cihna. Gentile te bangin thu ngen kei un a cihte, lawkite bangin thu ngen kei un a cihna. Amau bang ci ngen, a deih dih, a deih teng uh tang nget to den kei uh ai cianga, lawki thungetna ci ai ve. Tuni a i gen pen i deih teng nget to na gen hanthotna hi kei ei. Pasian a hopih a hopih ngiat ding hi mawk ai ve. Halleluiah. Khut beng in a Topa pahtawi ziazia va guai. Halleluiah. Tua hi na, amah Pasian in nang aw za ding, nang Pasian aw za ding, hihte gel ding hi ei. Late nambat 5 ci maw. Tangthumna, Topa aw. Ci ngaungau ding aw, hoihtak, Topa aw. Zingsang simin ka aw nong za hi. Nipi ni zingsangin ka aw nong za hi ci lo. Zingsang sim. Ei bel zingsang simin ka hang hi maw kai ciang. David in ah zingsang simin ka aw za den teh Pasian aw ci ngam ahi ve. Hei! David aw pen Pasian in nisima za ahi ve. Tua leh Johan a lian 10 a neu 27 ah ka tuute in ci vale ka aw za hi. Tuu taktak na hih leh Pasian aw na zak kul ahi ve. Na zak kei leh keel. Tua hi ciangah nang hai o, nisima Pasian in nang aw za ding, nang Pasian aw za ding, tuate gel a kizopna a tam ciangah na nuntakna lenggui le a hiang tawh kibang a cia hing ding na hi ve. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah uh guai. Hing a khiatna bang ahi a, na mabante hong hoih ding, na nuntakna limci ding hi mawk na hi ve. Halleluiah! Hei! Topa hoih hi, thum vei ci ni, khut lak to vo. Topa hoih hi, Topa hoih hi. Tua ding ahi ve. Amen. Amen piak khawng zong thadah lo ding. Thu ngaingai in singbul bangah om in om e vau kei mu kam kak e. Cici bang thei lo. Na la ding na hi ve. Hih lai pana hong gingte na la ding na hi ve. Amen na piak pen na kipsakna hi ve. Halleluiah. Sam in ah. Na ngai o, amen piak a manphatna gen ning ei. Johan a lian 2 en leng Topa Jesu in ah tuite lenggahzu piangsak ci ven maw? Lui dungah pai a, tuimang lui khawngah pai a, lui khempeuh a, te khempeuh lenggahzu a ban suahsak hi zenzen lo ahi ve. A tuah peuhpeuh zong a suaksak hi lo ahi ve. Thambel sungah tui dim un ci-in, thambel sungah tui kidim teng bek lenggahzu a piang hi guai. Amen. Tua thambel pen nang na hi ve. Tua tui kiamah lenggahzu a san hiuhiau kidim hi lo. Tui kiamah a kidim teh, a kidim sunga, thambel sunga teng lenggahzu a piang ahi ve. Gentehna in hih teng pana ken Topa in hong damsak hen kong cih phei teh, zatui hong leng phei hi zenzen lo ahi ve. Nang a kammal tawh damna hong leng phei ci nang amen na cih teh a tui dim hi ta na hi ve. Amen. Topa in hong hausak hen kong cih teh dollar hong leng phei zaizai hi zenzen lo ahi ve. Jesu min tawh hauhna hong leng phei ci nang amen ci-a na lak ciangah tui a dim hi in, tua amen na piakpiak teng pen ni khat ni teh lenggahzu hong piang ding ahi ve. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah uh guai. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangah Topa aw nang za ding, Topa in nang aw za ding. Tua pen kizopna man hi ngiat. Halleluiah. Roma lian 7 ci vale. A neu 4. Note pen Khrist tawh nupa na hi uh hi. Paul in ah eite pen hong gentehna, Jesu Khazih tawh nupa hi uh teh hong ci ahi ve. I tel theih nadingah maw, pumkhat lua cihna hi ve. Nupa hi uh teh hong ci ei. Khai le, nupa thu gen ni ei. Nu, khangnote in thei nai lo, ko nupi papite in thei khin. Kingai-a kiteng vive kai ve vua ka vek un. Kimudah a kiteng om lo. Ngai lua ing, u aw, u lua aw, kici hi na. Khat khat veivei i heh suak thei bek ven maw. Pawlkhatte bel a kingai uh hi kei e, a kigawm hi ci bang makin, a kingaite mah a kigawm zo hi. Gawm zawh thuai leh pite kum 90 khat leh tangval no khat gawm ve. Sinuam hel dih ve. Tua hi ciangah a kingai a kiteng i ve. A hiang na ngai o ka gen nop. I kikhantulna taktak pen i kiten tungah i kingaihna hi het lo hi e. Kingaih tungah kitenna tawh sih dong kikhantul hi lo. I kikhantulna taktak pen i kizopna hi ve. Kihopih, An ne ding maw, ciah ding maw, lo kuan ding maw, hong pai ta o, pai ni ei, vak ni ei, ciah ni ei, an i ne dia, kiho i ciah tua tawh kizom toto va, kikhantu la kiho mahmah kei leng bang ci dia. Hih lai-a nupi la le latte pawl bang a lawmpaten ni thum khawng hopih kei leh tu teng bel na om dan mansa khol keng. Phone na sante zong pusuah kul khol kei. Phone i sante hong kipusuah san le beh ei hong kul hong kisa lo cihna hi na. I zite ni thum khawng hopih kei leng a mi tua tol kei di ve. Tun a lawmpa Mali a om, a zi Kawlgam a om. Mun khempeuh ah Kawlgam ah tua dan a tam luai ve. A sawnnate kizopna tawm ahih cianga kingai-a kisial khen om ahi ve. Kimudah hi lo, zong kitawng lo. A hua lai-ah mi na bei lo hi a le mi na bei lo ahih cianga a tawpna takte kizopna tan mawk in kikhen. Tua ahih cianga tuni ka gen nop pen Paul in ah nupa na hi uh hi, Jesu Khazih tawh hong ci ahi ve. Halleluiah. Tua ahih cianga Jesu Khazih tawh na nuntakna mama limci-a na gualzawhna pen i kizopna thupi mahmah mawk a ve guai. Halleluiah. Khut beng in a kipsak ziazia maw guai. Halleluiah. Topa minthanna tang ta hen. Mosi Sinai mual tungah thukham 10 la a va pai hi ven maw? Bangtan zekai hiam cih leh sun 40 le zan 40 zekai ahi ve. A meh ding dai lua pua hi cih khawng om khol lo ahi ve. Antang ip khat a keng hi om khol lo. Antang hi dei ve. Pasian tawh kha khat kihopa pen a ciahsuk mual nuai-ah a ciahsuk teh a maivun tang ci zen ahi. Vang nei cih dan hi lo. Tang phei. Hihte dana tang phei. Mawk hi ven. Pasian tawh sawt kiho lua. Tang zo mawk ahi ve. Nang sinu letmat khat na nuh kimu zo nai lo. Man kizaih thapai. Ka camera hoih kei lua ci den ka. Company te peuh mawhsak pongmaw. Nang mel hoih lo te. Ka phone hoih kei lua ci den ka. A phone hi lo a mi. Hei! Company khong mawhsak deldal lo ding. I lawmpa bang ci e. Mosi pen Pasian tawh sun 10 le zan 40 kiho ngiat e cianga tang zo hel hi guai. Amen. Thu a ngenngen den mi khat pen Pasian tawh kiho hi mawk ahih manin, hih mi thiangte bangin na tan le lahpah lo hang ama hoihna tawh Topa'n hong zem lua hi mawk ahi ve. Hong gen siasia khat na theih khol lo hang hong muh teh na mai-ah lelhna khat hong nei lian ahi ve man. Nang bel thei lo. Nang Topa tawh na kizom na hih cianga nang lamah a kop khat na om ahih cianga amah lel hong lel pong ahi ve. Tua pen Topa ompihna nang ngah ta na hi ve. Halleluiah. Hei! Khut bengin Topa pahtawi siasia vua le guai. Halleluiah. I Topa minthanna le pahtawina tang ta hen. Tua ahih cianga hong zui sin vua le Daniel in ni khatin thumvei ta Jerusalem lam nga-in thu a ngen hi. Daniel in Jerusalem lam nga ni khata thumvei ta Pasian tawh kizom ahi ve. Zanin bel David sagih vei ci bang maw? Tua Daniel bel Pasian tawh ni khata thumvei ta kizomin, thumvei ta Pasian tawh kizoma thungenpa a nuntakna koici na ngai o, hong gen ning e. Mawkmawk lo hi e. Amen. A za khangkhang kumpite'n pakta. A biakna vaisim lo i sukna a dang om kei hi ta i cianga, a tawpna takteh, kumpipa aw, nang kiang sim loh thungen a om leh humpi kikhawina sungah khiat dingin upadi bawl in, ci maw? Hoih ei, hi ta. Daniel a lawm ulian naseppihte na en cik ahih cianga, aman paden pauh hong in Jerusalem lam nga ni khata thumvei ta thu a nget pen lawmten na tai, na khe pah lian. Hiai cianga a upadi na suaisa hi ta, cianga humpi kikhawina sungah khiat ding hi ta. Kumpipan zong, Daniel aw, na Topa Pasian hong ompih hen. Lungkham mahmah, an ne nawn lo kumpipan tua zan kikhesuk. Humpi kikhawina sungah kikhia cihte bel thu lamdang om nawn lo. Nek ding hi lel lai ve. Aina, humpi nek dinga an dia kikhesuk hi ta. Humpite a na lum zihziah, gilpek dikdek, gilkial lua, om phingpheng laka kikhesuk. A kikhiatsuk takteh amah thungenngen pa hi mawk ahih cianga, amah kia kikhia loin, Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian omkhawm, ompih khat tawh kikhesuk khawm ahi ve. Halleluiah. Pasian ompihna in zuisuk mawk ahih cianga, a tuksuk tak cianga humpite zong ei kiang bang hileh, halleluiah. Midang hi khang ei lawm. Tun sung khat pan piang hi ngeingei a. Lawmten pelh lo. Zingsang cianga kumpipa a va pai leh, bangci na hia bawi? Daniel bangci na hia ci leh, hong ci aw, Topa, kumpipa aw ci leh, na cidam ta hen. Pasian vantung mite in ka liam loh nadingin humpite kam kem hi. Hih thusim pen tha ngah mahmah kai ve. Halleluiah. Ei deihna bel a Daniel khawng tuam lel dingin, he cha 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 cha, a Daniel khawng thupha kipia dingin kizutzut dan ding ka sak leh, a Daniel bel kesukin a taw bang na zia maw, lumsuk vat lel ve. Behlap pong leng. A Daniel bel kihi ci koih in, a hiang Pasian in a pet theite kepsak hi se ve hih thusim pen. Halleluiah. Na ngai, na ngai. Topan kei thupha hong pia kei, ka thunget ngah keng ci-a a khasia pian nengnang pian vive, i ve, i ve khuadenga Pasian hawmthaw vive. Lungkham kei uh. Na deih banga na thunget ngah na kisak loh hang, nisim haksatna hong pet thei humpite, kamte, haksatnate hong kepsak den cih na tel ding kisam ahi ve. Halleluiah. Na ngai o. Mawtaw bekbek, sebengka bekbek, si 100 tui mangah na neih loh sang, gilpi kensa na neih loh vai veng zaw ahi ve. Mawtaw tampi tak nei a gilpi kensa nei lehteh, buhsi hi ciang bangmah duh lo ding. Sa bekbek na mai-ah, dollar bekbek ip dim a dim zongah a khiat nuam lo ding. Tua ahih manin thupha hong pia lo ci ken, hong pet thei haksatna tampi nisim hong kepsak i Pasian hi. Halleluiah. Ei teng pen zato awng nawn lo ahih ciangah hih tengah tuling leng khawng kisa khol lo ding na hi ve. Na sim leteh talel ding na hi ve zato ah. Gim sim leteh bang special khan bang ngah lai dep ding na hi ve. Aina, hong kipuasuk lengleng lel ding ahi ve Kawl lamah. Ai ke lam ka lam khawngah. Biakinn sungah tunin Pasian i zon pen hampha. Zato khawngah thu i nget sang, thong sung khawngah thu i nget sang, biakinn sungah Pasian i zon pen a hampha hi hang hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah vua guai. Halleluiah. Topa minthanna le pahtawina tang ta hen. Tua leh hih i thubulphuh pen thu ngen ni lo un cicih ciat se mah hi ve. Thu ngen le thu ngen ngen kibang lo hi e. Thu ngen i cih bel agenda pak e. Hih ante tung thupha hong piaksak in, Jesu min suangin ka ne hi cih khawng. Tuzan tawntung hong cing kem Topa lungdam ing cih khawng, zan tawntung hong cing kem in cih khawng. Tua agenda teng e. Aina, lup thunget tuan nangawn zong na mangngilh ni tam lai in ci e. I meh bang lim pian le ne man lo a kivatsuk hi na. Lim kei le la ngen taksa lo nia. Lim le la ngen man lo. Sa meh khawng hi le guai cia kai vik suk pak dih ni. An kam meh khawng hi le ngen tak ke. Thungen bel om in a hiang thu ngen ngen ci khat om ahi ve. Thu ngen i cih pen hih khawngah pulpit khawngah agenda paite zong mataw sumpiamna cih khawng, a huam thungetna cih khawng, tawpna thungetna, kipatna cih khawng, agenda te hi. A hiang thu ngen ngen cih bel biakinn tektek zong hi khol lo ai ve. Na cycle hawm kawm, na kuang sawp kawm, na puan sawp kawm, na lo khawh kawm, i vak kawm, i pai kawm, Topa halleluiah, Topa paupau ding hi mawk ai ve, halleluiah. Dawi lawm neite a paupau mah banga ei zong Jesu Khazih i sungah a omte ei ciangah tua hopihpih ding hi mawk ai ve, halleluiah. Hei! Tua hangah tua banga thu a ngen ngente na lian piang ai ve. Ngen ngen a na ngahte mah a liante mang piang ding hi na ciamteh uh. Paunak 31 a neu 1 le 2 sim leng hong zui mai sim le. Thu ngen ngen a cu le kong ngah lemon aw. Lemon a cih pen kumpi ai ve. A nu in a thu ngetna ai ve, tua i sim i telna. A nu in ah thu ngen ngen a kong neih ka tapa lemon aw ci ai ve. Thu ngen ngen a ta nei nu pen kumpi khat piangkhia pah ai ve. Ei thu ngen man lo a ta neite i cianga kikawi phei a nei ziaute i cianga kawmtum thei khat hong lengkhia ai ve. Hoi! Na siu na. Phone sum ngen thei lel khat hong lengkhia. Cycle siasak den kei khat hong lengkhia lel a. Luseite bangin ah ta pasal gina lo khat i neih sang zawngtah kung hoih khat nei leng nungta zaw hang ci ta ngiat lo lo. Ngeu ngau ta. Thu ngen ngen a a neih pen lemon a lian khat kumpi khat piangkhia. Ta gen zong hi tuan keng, na nget nget a na ngahte, na nget ngeu ngeu simte mah na lian hong piang ding ahi ve. Uino khat ngen in kum 7 ngen cih mang kul sam lo ahi ve. Thu kum 7 vilvel ka nget uino khat nei in halleluiah ci. Kum 7 ngen tak e leng uino khat zen bel lampi a vak hong ciah, hong zui khat ciahpih leng zong hi te. Sia sia. Tua ciangah na nget nget tuate na lian hong piang ding hi naute. Amen. Halleluiah. Isaiah 54 a neu 3 ah na buk mun khan in ci le. Na tenna puanbuk kizalsak in. Tua na buk mun khan in cihte ei kiangah i lo bukte gen hi kei na, na vision khan in. Vision khan ding, i upna khan ding, i thungetna khan ding. Halleluiah. A liante ngen ding na hi ve. Nang a lian hong ngen luate cih bang om thei lo ahi ve. Pasian, a hau Pasian ahi ve. Nan pha longah bangzah kum hiam thei nawn keng. Thupha hawm khat nei ngeingai kai ve ua. Down, down, down cia thupha kila ngeingai na. Tua le a piada pa uh a hai pian a pil pian khat hi na. Hehsak lo dih a hoih pawl hi na. Tua pana tua lai-ah pen Kawlpi ciangah zong cycle pen tam nai lo ahi ve. A tua pan a 125 zong ci lo hi na. Kei India cycle khat Jesu min tawh ka la hi ci nuahnuah ahi ve. Tua lai-ah 125 te pen teng 3, India te pen teng 10 le teng 5 kikhai lua. India cycle khat in 125 li bang lei zo ahi ve. Tua India cycle a cih khelkhel leh a siamah nu heh pong ahi ve. Nang tawh kituak kei, pan beng ciang ci-in ci pong maw. Lawmpa zong heh lo kei, nang piak ding sa maw ci la. Kidawng thei mah. Tua cia tun zong khangnote thu i nget cia a lian pipite ngen ding. Halleluiah. Mawtaw se beng kak hong pia in na lianpite ngen ding. Ka vokhawi hong khangsak in cih khawng. Ka balci nung hoihsak in cih khawng. Bal hau mahmah taleng zong bal man tawh mawtaw lei cih bang kizang hi lo ai. Bal tawi tul nei taleng zong tam het lo ai. Hei! Tua ahih ciangin na liante a ngen dingin Topa'n thupha pia ta hen. Halleluiah. Samuel masa a lian 1 en lehang, Hannah in zong thu ngen ahi ve. Kap dek, kap zen a, kitamkham a thu ngen in, siampi Eli bangin telkhial liang ahi ve. Tua zahta ta deih lua tamkham a, siampipa telkhiat leng a thu ngen ngen, gen ka hi aw, ka gen nopna. Tua nu Samuel piangkhia pa hi ve. Samuel i cih pen Israel mi khempeuh i kamsang lian pen. A lian pen Mosi, a nihna Samuel ahi ve. Tua ahih manin ah na lianpite Topa'n hong pia ding hi. Halleluiah. Khutbetna tawh na kipsak ve vua le guai. Halleluiah, halleluiah. Tua hi in ka thugen hong khum leng e. Thu ngen i cih pen deihteng nget toh hi khin sam kei in ah, Pasian tawh kiho. En Pasian aw za ding, Pasian in ei aw za ding, Pasian tawh kihona, hopihpihna cihna hi cih tuni a gen nuam bulpi pen hi ngei. Tua leh lenggui le a hiang banga Topa tawh na kizopna, i connection, i kizopna hi pah lian ahi ve maw guai. Halleluiah. Kizopna a man ngiat dingin Topa'n thupha pia ta hen. Tuate nihna ah hong zui vua le, Lai Siangtho simna. Lai Siangtho i cih limlim pen ei a diakdiak hih ei piangthak tate in ah Lai Siangtho pen Pasian kammal taktak hi ci-a a pom pha deuhte i ve. Aina, Hebru a lian 4 a neu 12 ah, Pasian thu nungta in, ci vua le guai. Lang nih a hiam, namsau sangin hiam zaw lai-a, lungsim le pumpi, guh le guhngek dongin khenkhia thei hi. Na ngai o, tua Lai Siangtho a genna ah lang nih a hiam namsau ci-in, hih lam zong hiam, hih lam zong hiam ci ei theih dingah hong gen ahi ve. A khiatna pen vangliatna tawh a kidim Pasian kammal a cihna hi guai. Halleluiah. Tua ciangah na vangliat ding na ut leh Lai Siangtho a vanglian simsim lecin na vang hong lian ding hi mawk ahi ve. Amen. David in ah Late 119 tang 11na ah, na thute, ci sin vua le, ka lungsim sungah ka khol hi. Lai Siangtho kammal na sungah nang bangzah khol ta? Bangzah lot ngah ta? Johan a lian 3:16 lot ngah lo a, an i neknek zong hampha lai. Nu Lun bang kaite Lai Siangtho simsim le um pong veng aw, song ngeungau se. Jeremiah lian 20 ci vo. A neu 9, ka sungah Pasian kammal dim khinta ahih manin gen loin ka om thei kei hi. Na sungah a dim ciangah a letkhia ding hi mawk hi ven. Aina, tun i nute bang, nang hun hong zang uh maw ci leng, nu ka gen ding thei kei lua ing na cih pen a man mai ve, om lo ahih ciangah i mang gen ding lai lo. Ciangah na sungah Pasian kammal tampi tak khol ding na hi ve. Halleluiah. Kei bang tampi tak Topan ka memory card ah hong thun ahi ve. Lai Siangtho kammal tampi tak a lot ngah pawl ka hi ve. Tentan ka piakte zong Lai Siangtho phen nawn lo ka hi ve. Pasian kammal tampi tak na sungah a om ngiat in a simsim hi vo. Sawltak 17 a neu 11 ah, Thessalonika khuamite sangin Berean khuamite in mipi lungsim nei zo hi. Bang hang hiam cihleh Paul thugente a man mah hiam ci-in a theih nadingun nisimin Lai Siangtho a sim uh hi, ci ci cia sia hi ve. Halleluiah. Lai Siangtho a sim uh hi, ci le bel ei zong pa kha. Nisimin a sim uh hi, a cihte pa kha lo. Ei bel nisimin online a tu hi hi na. Amah pen Lai Siangtho a sim uh hi ci lo in ah, nisimin a sim uh hi ci mawk ei guai. Tua pen Paul in ah mipi lungsim nei ci mawk ai ve. Halleluiah. Na ngai o. Lai Siangtho na nei tek sam hi veng maw? Na simsa teng na khut ah na tawi hang, a Lai Siangtho na tawi hang, na simsa teng bek na ngai o. Na sim nai loh teng laibu hi le lai. Na ciapteh dia. Na sim nai loh teng laibu tawi. Na simsa teng bek na ngah, zatpai khuan ngah nai ve. Tuate i nute bang in ah Lai Siangtho mun tua khat a mun la lot ngah loin hong suak ve aw cih khat om teta thei hi ven maw? Na ngai vo, om thei ven maw? Tua khat hong suak ve aw Lai Siangtho cih khat hong suak om thei ven. Tua pen na ciamteh le cin, na sim ngei loh tawh Topa in hong hopih ngei lo. Na simsate bek tawh hong hopih ai ve. Amen. Halleluiah. Tua ka gen na thunna hong pang ngaihsut het kei vo. Hih Lamka lamate lamdang sa hi. A diakdiakin convention sung, tua EBC te sungah khatvei crusade bawl kha dihdih kai ve. Tua zi gei-a pen ah, a center pi pen uh ah Doctor Kham Vum om lai hi. Tua lai-a bawl kha. Crusade bawl ding cin lai khawng kisuang kei. Ko ahi tengah zum in ah lawm teng tawh om in, nai 6 a kikhawm ding cih lai kisuang in, nai 6 a a music la ging lo, mi la dai kei. Kuamah pai sawm lo ei mai dei maw le. Nai 6 sat ta ci. Kum suk khiankhian in biakinn sung ka va hi ciat khuankhuan leh lawmte na tu ziahzuah, kuamah na pau lo uh. I lawmte tung khin kithawi un ci. Ko zong paisuk. A guitar tum a keyboard ging la na om lo. Halleluiah a kicihcil hi hong ci ta ngiat e. Sia Kham Vum in maw, tua lai-ah halleluiah ci ding ka cih leh ka biakinn uh a kicihcil hi hong ci pah len sa mai. Amen ci lo amau. Ci sia mai. Amen ci lo uh. A thangahte uh. Ci mai. Tau litlit sia mai. Tua lai-ah ka tun cil ni, i Lai Siangtho sim nading a lian tua zah, a neu tua zah ka cih lian le ken a Lai Siangtho en pen mipi lamah a puak zeizai khat hong om in, a bang hiam ka cih leh lawmten a vek uh a Lai Siangtho na en lian maw? Pitekte no a vek uh a Lai Siangtho pua lawmte hong pai ziziah. Excite kei kai ve. Khem nuam nang zong kikhem zo ding hi lo. Tuni pawl Lai Siangtho pua khat zong om mahmah lo. Phone tawi teutak. Pelpal keu. Tua hi ciangah tuate hih i Mizo gam lama press te zong va en, ken mi va et cik kawikawi kai ve. Amau nipi ni zingsang a siapa un hun zangin Lai Siangtho khat sim in ah hun zang phei cih bang ei a dan hi lo amau a. Sunday school cin, Sunday school cih cianga hih naupangte bek hi lo. Pitek putek dong a veka Sunday school a pai. Kihilh uh. A Lusei gama zong a zil a zil, a sin a sin uh, sin ngiat uh. Hriatna cuan kan tacham lo ci pah sam uh ai ve. A yang ei kihilh dan hi lo. Kei bangin ah Jonah bang kong gen leh, Jonah pen Nineveh a pai ding pen ut lo ahih manin Tarsis lam lehtai a, a thuman lohna hangin ngapi gil sung tung hi. Ei zong Pasian thu i man kei leh haksatna kituak thei hi ci dan ai ve, ei kithapiak dan. Amau tuate hi lo. Tua Jonah Nineveh khua a ut lohna pen, Jonah pai nading Nineveh khua mite pen Assyria mite hi. Tua Assyria mite pen Jonah i pa thahsak ngei hi ci khawng e. Tua Nineveh khua a golna tua cia ci khawng, a tai phasah khawng tua ciatciat uh. Thalak nang om lo, kua damlak nang om peuhmah lo. Ai ang sim cih taka sim uh in, zil cih taka zil takpi uh a ve i lawmte. Hih Lamka lamate zong tua ci pian. Ei lam bel Lai Siangtho sim bel upmawh sang kithanem zaw. Hong kikhem ding hi le zong, amen a ci suk mengmeng ding pawl hi ve pawlte. Mi na nial ding ci zong na nial nading na neih kul lai ve. Mi a na nial zo, mi a la nial zo lo, la uppih nuam lo, la nial zo lo. A thei lo hi cia ci bang ngak ina. Nang nang a lak zo lo nai ve. Nang a na lah zawh ding hi mawk ai ve. A lian tua zah, a neu tua zah na cih ding ai ve. Halleluiah. Hei! Tua ciang Lai Siangtho pen, hiah lawmnu na tawi tiuhteuh mah ei. Lai Siangtho pen Pasian kammal ahih cianga, aina, Lai Siangtho na simte nang Pasian aw za. Thu na ngette Pasian in nang aw za. Aina, Lai Siangtho pen Pasian kammal ahih cianga na simte Pasian kammal a zaza na hi ve. Halleluiah. Thu ngehna la na saksakte Pasian in nang aw za den ahih cianga Pasian aw zakna le nang Pasian aw na zakna a kizop mahmah, a kiconnect mahmah cianga i nuntakna pen lenggui le a hiang a gen mah bangin a hing nuntakna ci le a nosuak nuntakna, Topa lamlahna, ngah ngiat ding, i kizopna amah le Pasian lamlahna ngah ding nai ve. Kamsang neihte, thusuak neite sap kul lo, amau thangahna tawh pai le bel a tuam. Ka maban ding ka lungzing kei ve aw cih ding kul lo. Lai Siangtho sim, thu ngen, Topa nang kalsuanna hong lak lo ding hi zen ai ve. Halleluiah. Tuni lungzing miaimuai bang ka cih ta maw, thei kei sing cih na beisa na thei lo, mailam ding na thei lo. Lungzing kei cih pen Pasian tawh na kizopna tawm lua ahih cianga mangbang ta. Pasian tawh na kizopna a tam nak le bel bang ka ci tam cih miaimuai om lo. Topa lamlahna ngah zetzet ding nai ve. Halleluiah. Halleluiah. Ken mi ka kihtak mahmah pen a pil khawng hi khol kei, a hau khawng hi lo khol kei. Mantaka thungen kheukheu khat, mantaka Pasian tawh kizoma Lai Siangtho sima thu a ngenngen mi khat a khitui ka luansa ding a lau mahmah kai. Amau Pasian tawh kizom hi mawkin maw? Amen. Halleluiah. Tua ahih manin Lai Siangtho kammal tampi tak a en ding, a sim ding. Lai Siangtho a sim zelzel ut na hia, a sim lo zelzel ut? Dong maw? A sim zelzel ut maw, a sim lo zelzel? A sim zelzel pen lai a ong dektak le a ke dektak tawh kibang ai. I neu lai-a a ong dektak i cih den na kia ai. A ke dektak i den na ong ai. A sim zelzel i cihte pen kum thaka a sim pen kum thak kikte sim kik pan. A sim lo zelzelte pen nu tuni nitak lam sim lo kha. Amau zingsang le nitak ni sim a zat, nu tuni nitak lam sim lo kha cin. A sim lo zelzel a hoih zaw na na hi tak. Telkhial ciai lawm. Halleluiah. Tuate sianggen mai ni. I vekin i kam pen sianggen leng nin bung ai ve. Kikhial den, kikhial den ai ve. Na ci uh na, mi khong kigensia kha pahpah ai ve. Tun zong nang a gensia nuam lo hi loin kikhawm tuak man nai lo hi le lai. I man cia. Ka ciah khit ciang uh hong gensia dingte zong hong kikhawm lote hi lo zaw in hihte hi zaw ai ve. Phamawh kei thuak siam le lung ci mah. Tua ciangah i kam pen nin bung hi gige inah nin luai ciangah Lai Siangtho kammal na simsim ciangah vangliatna Lai Siangtho Pasian kammal vangliatna tawh kidim ahih ciangah aina Lai Siangtho na kammal na simsim tak ciang pau tangtang a na sim ciang na kam a sian suahsuah nai ve. Amen. Topa hoih hi, Topa lian hi cia Pasian phatphat a Lai Siangtho khawng i sim i kammal pen hih teng pen a sian suahsuah in vangliatna tawh kidim in na kam pen vangliatna tawh kidim ta cia Topa hong damsak o lengpah hi mawk ai ve. A ninpi a kiko biaibuai khong pen lem lo. Tua hi ciangah tuibuk nam le lak khongah hong to cih bang thei lo. Tua ciangah Pasian kammal tawh siansuah den ding nai ve. Halleluiah. Hei! Tuate thungenngen cih khat zong pen hoihtak i ciapteh dingah, ei pau tawh hoihtaka i nget teh a tamzaw khuak ai ve. I kha tawh kingen khol lo ai ve. I khuak lam tampa ai ve. Na ci uh na, kingeina seh i ve. Lawmte a khuak pa luai cianga a huam thungetna khong tawh kivat thei lai uh ai ve. Tedim a khat ka theih bang minute 45 siset ngen lian. A thunget bekbek maw? Mihon lakah a tua mahmah kisawh. Ai tuam thunget hi lo. Mihon lakah nang thu ngen o a kici pen minute 45 ngen in, Topa Pasian aw, a gentehna in, ci zel a. Pasian bang a gentehna kisam zaw zel. Lo tulte i pai ciangin i upmawh lohpi in manta a na khal gah lihliah mah bangin, ci zel. Dimzanga ka puno khat zong, aman hun zang le upate siate vik den aih cia lawmten hun pe nuam nawn lo. Khatvei ka nih vua ka kikhop uh leh ka pang hong sik khuankhuan ai ve. Banga ka ci leh a huam thunget ngai ngei. Hong vat lian ding kai maw hong ci mawk ai ve. Kei ka dip ko kei. Hong ding to takpi. Topa Pasian aw, upa sagih kitel ung, khat zong piangthak lo hi hong ci pa. Vat pa. Gamgam zeze. Ei pau tawh ngen leng pen i khuak lam tampa inah i kha tawh ngen ding. Na kha tawh na nget teh kamtuam tawh ngen ding nai ve. Tua pen ngen ngenah lut zo pan ding nai ve. Ei pau tawh i nget teh bel kiman baih luai ve zong. Topa Jesu min suang hi kong ngen hi, Topa Pasian aw. Amen. I lawmte na man nai lo ciah Topa Pasian aw. Amen. I lawmte na man nai lo. A kamtuamte pawl man sawm lo ai ciang. Lawmten te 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 ci tai ciah. Kamtuam pau ziahziah ding. Amen. Kamtuam pau pen na pau ngam nadinga kamtuam pau pen a mal hi ngiat lo vai aw. A mal hi lo. A spelling tuat ding hi lo. Tua kamtuam pau a mal hi peuhmah hi le koi ah kua sang kua theology in ban mawk ding. Hala ma na ma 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 cih khawngte bang ma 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 hi mawk ding ci ding. Ko kiangah papi khat bang bal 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 a zawh dong bal ci mawk. Ka tanu a ci a dam nading thu ngetsak un. Bal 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 bal. Ka tanu tansawt a on nading, lai a on nading, bal bal bal. Lai on nang zong bal. Ci na dam nang zong bal. Pawlkhat ten bel kamtuam pau bel a kithei ding hi ci makmak ai ve. Korin masa 14 a neu 2 khawng sim leng amau pau kuaman a thei kei hi ci ai ve. Tua ciang na kamtuam pau a sit taktak le nang zong thei lo ding. Na theih le a tuh hi zaw. Maw, na thei. Tua ciang a mal hi lo cih thei tai ciang zong a mal si tai thei thei zong zon kul lo. What's what's me what's up what's what's ci khawng a ma ko tan na. Ma ma ka na ma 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 ma. Hih teng pana a ging khia peuhmah a thupi lo, cikpi a ging zong a phamawh hi lo. Samuel masa a lian 1, Hannah thungetna kilang ai ve. Hannah a lungsim sungah pau hi ci. A muk kiling ziahziah in a ging kisa lo hi ci lai ve. Ci. Ama nget bang ahia, ta hong pia in ai ve. Tua teng ai ve. Ta hong pia in, thu li bek ai ve. Ai hanga na na na. Siampi Eli in zukham a bang hang zing pai na hiam ci pah ai ve. Tua ciang kamtuam pau pen na pau ngam nadinga a mal hi lo. Na ut peuh gingkhiasak ding, na kha le Pasian kizom hi cih a tel ding Topa in thupha ta hen. A nihna, Na nget bangbanga Pasian bil a lut lo cih theih kul. Aina, nidang hiah Sia Piangte pawl in thei in cin i tuiphum cik masa lai khawng banga a huam thunget nangawn a kizang lo ai ve. Khat in hiah ngen gemgam in, "Vana mang kote biak Zovat Topa Pasian aw," kici. Zova pen Zovat Topa Pasian aw, kici. A huam thunget i nget ngeingai cianga Pasian in a tel zo man lo dinga kituat thong ai ve. I khuak dana maw? Sia Do Khup itna innpi ah kem a bawl lai-a kei zong kal khat sung sipi ka va sem hong cian ai cia va pai. Nitak khat nang hong gen deuh sia ka cih leh aman zong hong gen, ka nuih nak zak lua khat hong gen leh. Kam hon thunget a paw ci. Hiah Singgial ah ka vek unah hon thunget ngeingai hong cia ve. Hai, Topa, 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 Topa aw, cia 30 khawngin thu ka nget uh leh ka inntek pa uh nui lela ci nui na, inn ka leng khe lela ci mawk. Ka thunget khit uh takte a bang cih nang thunget laitak khawng nui lela leng khe mawk. A tua ka lamdang sa ka nuih zak e. Hih lai-ah Topa, hih lai-ah Topa, Topa, Topa ci ngel, Topa ci ngel a cia Pasian hong dawng ding dana ka tuate, hoi, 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 hong ci. Khuak na tuan maw? Ai lai Topa, ai lai Topa, ai Topa, Topa ci, hoi, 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 hong ci. Tua ciangah Pasian in pen, mihingte pen ayong nga pa bek a nei hi inah, Pasian in bangzah nei cih pen mihingte khuakin a ban zo lo. I vek a i nget zeizai a thei i Pasian a ve. Halleluiah. Amen. Roma lian 8 a neu 26 ah, eite in ci vale, a kilawm ding bang nangawn in thu nangawn i ngen thei kei a, Kha Siangtho in tauna tawh hong thumsak hi. Nang kam le Pasian bil kikalah Kha Siangtho in a kilawmzaw puahpha hi ngiat ai ve. Ken gentehna in, Topa aw ka cihte Pasian bilah Topa aw a lut hi lo. Kala pau in ngen taleng, Mang pau in ngen taleng, Lusei pau in ngen taleng, Kawl pau in ngen taleng, tua tawh lut hi lo. Kha Siangtho in a hoih zawng bawlphasak hi ngiat. Halleluiah. Tuate khuak i tuat loh ding dan, a malmala tuat loh ding dan pen Kawl, Mate a lian 6 a neu 8 ah, na nget ma nangawn un ci le, na nget ding teng uh thei khin hi. Ci le lai ve, hih khuak tuat a kul loh dan, na nget sawm teng aman thei khin le lai ve. E, hiah na ni ping pai e, sathau hong ngen in ci e, i cih dan a. Na nget ding teng Pasian in thei khin. Tua hi ciangah Topa aw a gentehna in cih khawng a kul diatduat hi lo. A dat, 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 ci to ding hi le lai ve. Halleluiah. Late 139 tang 4na zong, kam khat bek, kam khat bek ka pau ma nangawn in ci le, ka gen ding teng na thei khin hi, ci le lai ve. Tuate na ngah aw. Hih kamtuam pau pau kei leng a diakdiak inah ko evangelist-te, hih speaker ciang sen dingte pen kamtuam a pau kei leh a kizozo ngei ding hi lo. Hih nasep, hih evangelist nasep zawh ding hi lo. Zong gen kha zel ing. Kamtuam pau a speaker a sem leh kamtuam pau lo a speaker semte hong etkak le cin kibang lo hi. Kamtuam pau ziahziahte mah nel zaw veve. Kamtuam pau lo a speaker pen lai hi la zong kihilh thei, thei hi zia. I gen khempeuh thei. Aina, thangah nam lo thei. Lai thei a thei hi zia. Jesu singlamteh tung si hi zia. Thei. Khitui la luang lo, la kap lo, la nuam lo, na heh lo, pongman hi le lai. A yang kamtuam pau deihta crusade bawl ciangah a nui om, a kap om, a lam om, so hi pah le lai. Tua pen vangliatna hi mawk hi ven. Halleluiah. Tun gentehna in kei bangin a no teng thu ngetsak ding ci ni. Hih panpan ding hiah. a banbah na khat khat a thu ngetsak ding, khat khat a ngetsak ding, na banvuah na deihna teng khempeuh uh cina om ding, lai zong nuam om ding, pasal deih lua om ding, zi deih lua om ding, ganhawi nuam om ding cih bang na deihna teng uh a banbanin ngen leng, deihtak a malmalin ngen leng guai a tawi a nung gual i tunte khua vak ta dih ven. No a hon khat na ciah ta dih ve uh cin. Tua hi cianga kizozo lo dih. Hih teng pana he cha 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 kong cih phei cianga Kha Siangtho in a kitangsapna khempeuh hong pia hi le lai. Halleluiah. Zong ei pau khawngin deihtak kingetsak lehang i kitot mel kithei lo ai ve. Hiah sanggamnu bang ken ngetsak dih. Topa Pasian aw, hih nu pen khuaval lua hi. Ka late khat tawh zong kingai hi. Khawng ci leng phuai to dih ve. Zan ni zong a vengte phone khat guksak hi. Khawng ci dihdih le. Nang kithei ve, hong ci to dih cia. Amen kipia man lo dih cianga. Tua teng mah ahi veve. He cha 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 ka cih cianga aman thei lo le ta, Sia Thawm Thang ei, na vak lian ei Sia Thang. A nak nop luai ve. Halleluiah. Amen. Amah Pasian a kha tawh Pasian thusim a gengen ahi hi. Ci mawk a cianga kamtuam pau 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 paute Pasian zia tel ai ve. Topa hoihna tel ai ve. A maban dingte na vak ai ve. Halleluiah. A thumna ah Efesa lian 3 a neu 20 ah i nget zah val hong pia hi ci lai a ve. Tua ciah kamtuam pau na pau ngam nadinga a mal hi lo, i nget bangmanga Pasian bil a lut hi lo, i nget ma i nget ding teng a man thei khin, i nget zah val hong pia ci le lai cianga na khuak lam peuhmah ngaihsun se lo ding, na kha le Topa kizom a. Halleluiah. Tuate a pongpong na ngaisin. Thungen i cih pen maw, na kingen sakha hi hang e. Na ngen hi lo nai ve. Upna kingen ai ve. Na san theih nading gen ning ei. James a lian 1 a neu 6 pan khawng sim lecin, thu na nget uh ciangin ngah takpi ding cih muanna tawh ngen un. Tua banga upna le muanna tawh a ngen lote pen huihmutna ah a huang kawikawi pumpeng tawh kibang lel hi. Ngah ding cih upna na neih uh ciangin na ngah uh hi. Na thungetna pen na ngetna pa Pasian in a upteh a ngah hi lo. Pasian upna kisam lo. Aina, Pasian upna kisam na. Kisam maw, kisam lo? Na thungetna pen Pasian in a upteh nang a ngah hi lo. Na thunget nang na upteh ngah. Mittawte zong na upna in nangmah hong damsak hi. Aina, cinate zong na upna in nangmah amah le amah kidamsak ai ve. A vangliatna pen amah kiang pan pai. A zatui i telna. Tua ahih manin i thungetna pen ka tuatua le na ngen na kihi loin upngamna kingen na hi mawk ai ve. Upngamna i neihte kingah ai ve. Na ci uh na. Tua le tua upngamna na neih nadingin ei pau tawh na nget leh hong neisak zo suai lo ahi ei. Tun gentehna in kei bang ka cina ci ni ei. Thu ngen ding, ei pau a ngen ding. Topa Pasian aw, ka ci hong damsak in. Zo ta kai ve. Hong damsak mahmah in ci lai ding kai kei leh zo kikeu ai ve. Hong damsak in. A man ai ve. Tua gau peuhmah in na lungtangah ngah ding cih upna hong luah zo dek lo hi. I telna, hong damsak in. Hong damsak mahmah in. Papi khat bang thu ngen in heh lo ta ci ai ve. Topa Pasian aw, ka zi a ci nana thu ngen ngen ing. A damsak nuam lo na hiam? A damsak thei lo na hiam? Hong ci nuam phial ing. Damsak mengmeng in a kinawh deih hi ci ai. Hoi! Tua ciangah ei pawl pen hong damsak in cih gau peuhmah in ngah ding cih upna i lungtangah luah zo lo. Ai hang. Hong damsak in cihna mah hi. Hai sa da da da, Topa halleluiah, da bai sa da da da, deih taka i kha le Topa a kizop cianga dam ding cih upna hong luah. Tua kamtuam pau sungah, na sungah muan ngamna hong lut ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Khutbetna tawh na kipsak ziahziah le guai. Halleluiah. Tua ahih manin thungetna i cih pen Pasian tawh kihona, Pasian zia na tel nang hi mawk hi. Thu a ngenngen mi khat pen bel niamkiat thei ngei lo hi. Lai Siangtho a simsim mi khat kia thei lo hi. Halleluiah. Khangnote hih tawh a kipan tah ngiat dingin Topa'n thupha hong pia ta hen aw. Amen. A thumna ah, hong sui vawh le, biakinn paina cu biakpiakna. Hih phatna le biakpiakna, khutbetna, thungetna, lasakna cihte bel khin khat ci ni. Na pumpi ngiat biakinn tunna, tua a thupitna hong gen ning ei. Biakinn pai tektek a thu nong va ngaih, biakinn pai a nong tut ngiungeu pen manpha mahmah hi cih tuni-in ah gen nuam ing. Halleluiah. Tha ngah pah lak ta kei leteh, na pumpi pai ngiat a biakinn ah na tut ngiungeu pen, Late 122 tang 1-na ah, Topa inn ah ci vawh le, pai ni na cih uh ciangin kei ka kipak hi. Kikhawm ni ei koi, nang na sumpi ding e, koi koi kikhawm ni ei koi, ci-a a kikhawm hi nai lo. Kikhawm ni ei ci-a i kiho lingling, ka zakte ka kipak hi, Pasian in ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Roma lian 12 a neu 1 ah biakpiakna sang pen khat kigen ahi ve. Na pumpi uh a hingtangin Pasian tungah na kipiak uh pen biakpiakna sang pen hi ci ahi ve. Pawlkhatte a neihsa tung kei napi in pawlpi ah a neihsa tung napi in a pumpi ah tung lo tam mahmah hi. A diakin khuapi lamah a hau zaw deuh lam, i mehza hun lai, vankham hun lai pha deuh bang sum tam ahi ve. Sumpi zong khang kei ahi ve. A sum uh tung, a neihsa uh tung, a mi kimu lo. Pasian a nuam taktak ding hiam? Na deih Pasian ahi hiam? Ei hong deih Pasian hiam cih kantak ahi ve. Khatna ei hong deih Pasian hi. Amen. Halleluiah. Hosea lian 6 a neu 6 ah, tutal thau tawh nong biak uh sangin nong theih ding uh ka deih zaw hi ci ngiat lel ahi ve. Sumpi teng 50 kheval kei-a na kikhop ngei vet loh sang, khe lo zaw a pongmana na kikhop ngiungeu Pasian a nak lungdam ding dan bel tel cihtakin tel zaw lel in. Sumpi khe kei un cih lamin bel na la kenla, nang hong deih, na pumpi a manphatna ka gen nopna hi. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Halleluiah. Pawlkhatte a neihsa tungin a pumpi a koi lam hiam kitung thei nawn lo. Aina, biakinn ngiat na pai pen, nute pate bang, bang le bang le, guahzu dai kai nuai-ah meikiang khawng tu hithiatin a nuam ding khat zong om. Ahi a, biakinn pai tangtang. Nungin kong pai dingin ka U Mung khua om lai ahih manin thu ngen khawm ni ci-in a tha pia hi. Aman zong ka kum tam ta ci se in ah, ni thum ni sa ni ni khawng a kikhawm zo nawn lo hi, nipi ni zingsang sim loh hong ci-in ah, kikhop zawh loh khawng bat lak dah lel in, na kikhop zawh loh taktak hun hong tung lel zaw in cin. Lakhol tak kei leng tung ding hi lel lai. Kikhawm zo nawn keng cih khawng malak lo ding. A lulu a kikhop zawh loh hun a tung lel ding ahi ve. Na ci uh na. Biakinn ngap laite dingte kithei sam hi cianga, tung zo lai lel dingte kithei cianga, ngap na kei veng aw ci-a bat lak kul lo. Tun zawh loh hun hong tung mahmah ding, ngak lah kul lo hong tung ding. Pai zawh loh tei hun hong tung ding. Tua cianga biakinn i pai tangtang pen na pumpi Pasian mai-a biakpiakna pen a sang pen Pasian lungtang a tuak mun nam khat mah hi ei guai tua. Halleluiah. Khutbetna tawh na kipsak ziahziah uh na guai. Halleluiah. Haggai a lian 2 a neu 9 zong a ci sam ve mah tawh. Hih biakinn ah ci uh le, cihtheihna le nopsakna kong pia ding hi. Ka inn in thungetna inn hi ding hi. Hih Sam hi ven guai. Halleluiah. Hey. Han laka dawi lutpa kigen tawntung in, lawmte gen teng zong tha ngah ing inah. A hiang kei khat ka hilhcianna khat om citciat ai ve. Nih om. Khat pen hih han laka dawi lutpa pen lawmte na gente zong man mai a, Lai Siangtho ah zong om inah. Puansilh nuam lo hi. Suang tawh kisun liam gawp hi. Awng gawp hi. Mi zandelh gawp hi. Khau tawh kihih ta le bottat ziahziah hi. Tua teng ai ve, a dawi lutna gahkhia maw. Kei ka theihna khat pen hih pa a dawi lutna gahkhia pen han ah amah kia bek ut hi mawk ai ve. Mi lak ut lo. Hi lian. Tua ciang kikhawm cih pen mi tawh kipawlkhopna hi ve. Aina, kikhawm cih pen mi tawh kipawlkhawm hi mah lo hiam a tawh? Amen. Tua hi ciangah amah pen han lakah mi lak ut lo, amah kia om hi mawk ai ciangah a dawi lutna pen mi lak ut lo hi mawk ai ve. Tua ciang kikhawm nuam lote pen dawi lut, mi lak ut lo. Na pa hong kikhawm kei si e, man kei e ci lo ding, dawi lut e ci lo ding. Hei! A khauh lo deuh dia. Khauh lo na sak lele na delete kik mah in la. Hi mah lo maw? Han laka om hi ven, mi lak ut lo hi ven. Gamlak ah amah kia om celcal cih mawk pen. Kikhawm cih pen mi tawh bekhawm, mi lak ut lo cia kikhawm nuam lote dawi lut hi mawk ai ve. Topa Jesu in zong pen note nih le thum na omna mun uah nong thungetna uh ka za hi, na laizang uah ka om hi. Nih le thum lakah mah ci ai ve. Halleluiah. Kei kia bek kai zong Jesu tawh hi peuh leng cih pen thalakna zaza man khin lo. Tua thalakna pen milim begam khawngah, missionary khawngah nang kia va kuan ding. Mivom bengbang lak khawngah va om ding. Khristian nang bekbek khawng hi ding. Missionary ah nang kia va om dingin tua lai-ah, aw, kei kia Khristian hih dawi biate lakah ka om hang kei Jesu tawh hi ing. Tuate pawl a ding ai ve. Hih Tuimang khawngah bel kei kia kai zong Jesu tawh hi pah deng kul lo hi lengah mi tampi tak tawh zong hi ding, Jesu tawh zong hi ding. Hi le lai tam ding tua a om khawm mah a thupi hi mawk hi ven guai. Halleluiah. Lai Siangtho sungah Kha Siangtho kibuate zong Pentecost ni a masa pen hi ven maw? A kikhop laitakun ci ve, a hon lak ai ve. Kornelia inn ah zong a kikhop laitakun, Sawltak a lian 10. Kikhop laitak, omkhop laitak a kibua ai ve. Dai kawma kibua hi cih bang om lo ai ve. Lumna tungah lum celcal a Kha Siangtho bang ahi cih bang zong om lo ai ve. A omkhawm lakah Kha a kibua ai ve. Halleluiah. Topa minthanna tang ta hen. Sia Tha Mung in a gen khat, tha ka ngah khat. Nupi khat kikhamisak lua ci. Mi a etteh a vek vua ninsa ngiat. Kikhop teh heh den ci mawk ai ve. A lungsim uh teleng gilo thei lua uh, se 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 se, ung lo un teh, se se. Hihte bang, awk, awk, awk. I nute zong siansuah le awk pahpah se uh ai ve. Nuam lo ai ve. Inn khawng hi le phamawh lo, pulpit tung khawngah hong zut kei a awk uh te bel mi lakah nuam pha lo ai ve. Mi ninsa, khami a sak khat zong om lo. A heh suak ai ciangah, ha! Hih mi nin lak tengah ka kikhopkhop sang kei kiang a tuam vilvel in, inn ah Pasian bia lel ning, kikhawm nawn dah ning ci-in kikhawm lo takpi ci, kum 3 kikhawm lo. A siapa un ah hong kikhawm in la ci loin, a kikhop loh bikbek takte khatvei va hawh ci ai ve. Inntengnu pen mei am lela khan na awi in ah, siapa in zong taitep khat la in ah, amah anga mei am lela khat tep, lakhia, a pualam koih. Tua mei lah mei am pen A pualam a koih teh tawm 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 a hong vut, hong kaikai, hong pilhpilh, hong pilhpilh in hong mitmawk ai ve. Hol hong suak. Siapa pau mahmah lo, a mihkhite tep leuleu in am lak a koih leuleu. Tawmtawm a hong am kikkik, hong am kikkik in a vek a hong am kik leuleu. Tua ciang ciah ciah ve, bangmah gen lo. Nupinu pen Kha Siangtho in hilh lian in a, aw, ka kikham itsak kei hang, hih dan a mei-am mah bangin a pualam kei kia om leng hol suak ning ei. A lomlak ding mah hi zaw ei. Halleluiah. Tua ciang a khut beng khawm, la sa khawm, thu ngen khawm cih pen a thupi mahmah na hi mawk ai ve. Halleluiah. Khut beng ong ziahziah mah na guai. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah Pasian maipha zong ni, a tawpna bel piakkhiatna hi a, Pasian tawh i kizopna pen piakkhiatna hi. Pasian pen piakkhiatna Pasian hi. Lai Siangtho sungah Pasian tawh a kizom Abraham te khawng piakkhiatna mah hi. Zekhe te khawng piakkhiatna mah hi. Pasian tawh hoihtaka kizom tote a tawpna pen piakkhiatna tawh kizom a, Pasian tawh i kizopna khatna thungetna, nihna Lai Siangtho Pasian kammal simna, thumna biakpiakna, biakinn pai tangtangna pen i kizopna ahih manin, lenggui le a hiang a kizopte hing gah ahih mah bangin na nuntakna mabante hong limci mahmah ding ahi hi. Topa lamlahnate na ngah toto ding hi. Tua dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. I vekpi in ah ding to ni in ah, la sa in ah, ki-ap in ah thu ngen khawm ni maw.